السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان أخوات الأفاضل الأحباب لافامي كلشي بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. رجعنا معكم من جديد، مرحبا بيا عندكم في هذه القناة. كنشكر الناس المشتركين والغير المشتركين كذلك ومثال، واللي ما مشتركينش معنا كنتمنوا يشتركوا في القناة، واللي مشتركين كنتمنوا يديروا لايك باش تعم الإفادة والميكانيزم ديال اليوتيوب ينشروا على نطاق واسع. الموضوع ديالنا اليوم هو حول المهاجرين والهجرة كما العادة. وانتم كتعرفوا بانهم حنا كنا بالنسبه لهاد الدوله ديال اسبانيا كنا مجموعين بزاف ديال الناس، تقريبا واحد 10,000 واحد في واحد الجروب ديال تيليجرام، ودرنا بزاف ديال المظاهرات، منهم ديال 14 وديال 20 باش غادي يديروا لنا التسويه الشامله. وفي اخر طيله هاد الايام كامله ديال كورونا كان فرحنا واحد الوقيته من تقبل الملف ديالنا للبرنامج يتناقش، ولكن في الاخر من تناقش لسوء الحظ اغلبيه صوتت لا للتسويه، سواء التسويه الشامله او التسويه الاستثنائيه اللي هي ديال الناس اللي خدامين مع كويدادوريس دويلوس مايوريس، الناس اللي كيقابلوا الناس الكبار. المهم ما علينا. والحاجه اللي انثارت الانتباه ديالي هي انه حتى وسائل الاعلام اللي كانوا كيحضروا ما كانوش كيبينونا في التلفازات هنا على مستوى الصعيد الاسباني في هاد الدوله هادي، يعني ما كيبينونا لا في التلفازه لا في والو، ما خطاش اذاعات قلال الراديو. المهم كنتمناو يكون خير ويوافقونينا على التسويه. اليوم كنتفرجوا في التلفازه ديال الاذاعات الاسبانيه، كنصيبوا واحد الاذاعه الحمد لله ولات كتكلم عن المهاجرين وعجبنا الحال، وهذا هو علاش جينا نتقاسموا معكم هاد الاخبار هذه. منين هاد الاذاعه هضرت على المهاجرين وشافت المشاكل ديالهم، كيفاش كيجيو، كيفاش كيعانيو، كيفاش يعانيو بزاف وما عندهمش الاوراق، وكاين اللي كيبات برا، كاين اللي كيبات في التشابوله، كاين اللي كيبات في الناموس ديال كيهزها غير من باسوره، من طارو ديال الزبل كينعس بها تحت القنطره. بزاف د المشاكل اللي قالت هاد الاذاعه هادي، وعجبني الحال من شفتها، يعني قاست هاد دقت المعاناه المهاجر في الاتحاد الاوروبي وخاصه في اسبانيا. منين هضرت عليه مزيان، هذا هو علاش. وعجبتني هاد الاذاعه اللي دايرت هاد البرنامج هذا، وصلت لواحد النقطه، هاد النقطه هذه هي اللي بغيت نتقاسم معكم، نقطه يعني مزيانه، وهضرت عليها في فيديو سابق على هاد النقطه ديال الكونترا. بينوا الناس اللي يمشيو لذاك المحتوى، لذاك الجمعيات اللي كتشد المهاجرين باش ما يبقاش يباتوا في الزنقه، على راسهم ديك الجمعيه اللي معروفه سميتها البرقي. والناس ملي كيبقاو تما، ملي كيكملوا 18 عام كيعطيوهم واحد الاوراق اللي هما الاوراق البيضين تنقولوا لهم، يعني سين تراباخو، ما عندوش الحق يخدم بهم. هاد الوراق هادو بزاف د الناس مساكن صابوا راسهم ولاو يلاه كيدوزو غير ستاج، وداك ستاج براتيك صعيب باش يدوزوه. وهما دابا في هاد الاذاعه قالوا واحد النقطه زوينه عجبتني، انا غنخليكم مع الفيديو دابا. قالوا بانه هاد الناس هادو بعد ما غادي يكونوا الوضعيه ديالهم مسوي باش يسووا الوضعيه ديالهم 100% وتكون مزيانه، حاليا ما عندهمش حق يخدموا. يعني هاد الناس ملي كيقاسيو هادو اللي قل من 18 عام، بعد ملي كيكملوا 18 عام ويدوزوا لهاد الجمعيه وكيعطيوهم هاد الاوراق البيضين، حتى هما كيوليو بحالهم بحال الناس الكبار اللي جاو ما عندهمش 18 عام، يعني 28 20 30 40 بحال غيخصهم امبريساريو على حساب كونتراتا ديال الخدمه بتي كونتراتو. وهاد الامبريساريو بارا بتي كونتراتو هما الدراري دابا داروا معاهم استجواب. يعني هاد البرنامج زوين الصراحه الله، قالوا لهم حنايا ما عندناش حتى الفلوس باش نشريو هاد الكونترا. يعني دابا ولاو عارفين بانه جميع المهاجرين اللي كاينين في اسبانيا بعد ما كيعانيو وكيقاسيو مده تاع 3 سنين بلا اوراق، كيحتاجوا ل6 المليون، 6000 اورو، 7000 اورو، 8000 اورو باش يديروا بتي كونتراتو، حيت الا ما كانش بتي كونتراتو ما يقدرش تشد الاوراق. وهاد الاوراق اللي كاينين ديال سينترو راه اوراق بايدين، ما نافعين حتى شي حاجه، ما عندكش حق تخدم بهم. هذا هو المشكل.
علاش هذا البرنامج عجبني، وبينوا جميع المهاجرين على المعاناة، واللي كيقراو، واللي كيتعلموا النجارة، اللي كيتعلموا الحرف، اللي كيتعلموا كل شيء. ولكن في النهاية راه ما كاين حتى شي حاجة. علاش؟ لأنه ما عندكش الحق تخدم واخا تعلمتي أي دبلوم. علاش؟ لأنه عندك الوراق البيضين، ولا ما عندكش. إما عندك الوراق البيضين قل من 18 عام دوزتيها في سيونتر وكملتي 18 عام شديتي الوراق البيضين، إما أنت عندك من 18 للفوق، يعني حتى 27 28 29 30 اللي كان، وغتخصك دوز 3 سنين وتدبر على بتي كونتراتو. يعني كل الطرق تؤدي الى كونتراتو، ماشي الى روما، الى كونتراتو ب 7000 8000 اورو. وهذا الشيء هذا راه بان الحمد لله، ودابا سمعوه الناس اللي كيتفرجوا في الاذاعه الاسبانيه، وكنتمناو تكون واحد الاستجابه من عند الغوبيرنو ديال اسبانيا، من عند المحكمه ديال اسبانيا، باش دير واحد النظره تجاه هاد الناس اللي ضايعين. راه عيب. وهما دابا قالوها، راه عجبني الحال، وانا هذا الشيء قلتو في فيديو سابق، قلت لهم اسبانيول ما صابوش الكونترا ديال عام. والله الا دابا قالوها، دابا عاد الا قالوها في هذه الاذاعات، قالوا راه لوس اسبانيوليس نو كوينتران الغونا بتي كونتراتو دي اون انيو. شكون هاد الخيفي؟ شكون هاد الامبريساريو؟ هاد الباترون اللي غيشهد على راسو غيحكمك يخدمك عام، وهو ما شهدهاش حتى على ولد بلادو اللي كيعرفوا اسبانيولي، ويقدر يعرفوا كاع بانه عنده واحد الدومين، عنده واحد المهنه كيتقنها. فما بالك يعطي كونطرا ديال عام الانسان اللي ما كيعرفوش كاع، هو يلاه تعلم غير من التكوين، ولا كاع نقولوا من المغرب جا كبير ما دازش على السينترو، جا كبيرو، فين غيعرفوا بانه راه كيخدم مزيان ولا ما كيخدمش مزيان، ولا باش غيعطيه كونطرا ديال عام؟ يعني صعيبه. يعني بان دابا كلشي. كنتمنى الا وصلكم هذا الفيديو هذا تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنىكم البارطاج واللايك، جمجموا الفيديو وديروا البارطاج، واللي ما مشاركش يدير مشاركه في هذه القناه. ما تبخلوش علينا، ما تخسروا والو، غير الصباع يقيس البوطونه، ما غتخسروا فيه حتى شي حاجه. كنتمنى نشوفكم فرصه اخرى ان شاء الله بحول الله. El día de mi cumpleaños te dice, sabes, quieres que sale. Y yo lo sé que tengo que salir, pero yo quiero ayuda, sabes, yo no tengo familia aquí. ¿Mandas Y papeles te nada? dicen que tienes que salir a la calle o llamamos a Samar Social. Yo digo llamar a Samar Social, yo no tengo donde ir a dormir. En la mayoría de las ocasiones lo viven como, aquí está la puerta y búscate la vida. Los propios servicios del SAMU Social en Madrid nos dicen, es que no nos podéis traer a una persona que acaba de cumplir 18 años y que acaba de la noche anterior a dormir en un centro de menores, porque no es una situación de urgencia. Esto se tenía que haber previsto. Se tenía que haber previsto un alojamiento adecuado. En mi cumpleaños has dormido en una garaje, como un garaje con borrachos, ¿sabes? Y la cama no es la cama, es una silla dura, ¿sabes? Y dormimos ahí. Aunque ha sueño en Marruecos, cuando llego aquí, el sueño no es verdad, ¿sabes? Es, ¿sabes? La vida dura. En la Fundación Raíces, una entidad que trabaja por los derechos de los jóvenes, encontramos a Ayub. Necesita ayuda porque la policía le ha entregado una orden de expulsión. Si hay algo peor que cumplir 18 años en la calle, es salir del centro de menores sin los papeles en regla. Esto cuando presentamos. ما عدوني طوطيلا ني والو ني ديك 5 شهور اللي ضربت انا فيها بقاو لي غير كدو واش انا كابو كنعاود عند باتريسيا هيدا عند المديرة دفعتي لي الورقة تقول لي هاد السيمانة ندفع لك هاد السيمانة بقات عليا بديك السيمانة بسيمانة قال لي كملتلو 18 سنة غادي يخرج بحالو يما خصك تخرج ضروري. Ayub pasó casi 5 meses en este albergue de Biznar en Granada, habilitado en 2017 como centro de emergencia ante la llegada masiva de menores extranjeros no acompañados. Le dieron techo, comida y cama, pero le pusieron en la calle sin permiso de residencia, convertido en un adulto en situación irregular. Si no hay tutela
Por supuesto no va a haber tramitación de permiso de... España casi 5.000 niños inmigrantes y solo se estaba tramitando el permiso. A veces es imposible llegar, yo te lo reconozco. Entre otras cosas, si el menor le quedan 3 meses para la mayoría de edad, poco podremos hacer. Afortunadamente no colabora en absoluto, lo tenemos muy crudo. A Málaga no solo llegan los jóvenes extutelados que salen de los centros de protección de la provincia. Vienen del resto de Andalucía y muchos también de Ceuta y Melilla, porque saben que en la ciudad existe un dispositivo para personas sin hogar del que forman parte el ayuntamiento y 10 entidades sociales. Se llama Puerta Única y tiene un protocolo específico para extutelados. Hace 5 años nos salta la alarma de que aparece exclusión social. Porque cuando tú no tienes papel, no sabes el idioma, no tienes dinero, no tienes formación, no tienes lugar donde dormir, es el escalón más bajo de la exclusión social. Yo he venido de Melilla aquí, yo estaba en la calle, lo conozco y la gente está durmiendo aquí. La gente de la calle está durmiendo aquí. El chico está salido de centro menor y la completo 18, no coge ni papel ni nada. La gente que ha venido de barco de Melilla o de Ceuta o de Marruecos ha venido acá durmiendo. Tiene 2 colchones, la ha regalado arriba, su colchón la cogió de basura y la ha venido aquí y la ha arreglado un chabón. El techo como este, madera, en cartones. Los plásticos sirven para el lluvia, para no entrar agua adentro. El verano se puede adormecer en plástico, pero de frío no se puede. Quería mecánica, trabajar todo el año, ¿sabes? Y ganar dinero suficiente para vivir y enviar un poquito de dinero a tu familia. Pero no va a ser fácil, porque su permiso de residencia, como casi todos, es temporal y no le autoriza a trabajar. Para cambiar esta situación, necesita que un empresario le ofrezca un contrato de 1 año a jornada completa. Casi un milagro también para un chico español. Redouane vuelve cada noche al albergue y cuenta el tiempo que le falta para renovar sus papeles. Porque entonces la misma administración que no le autoriza a trabajar va a pedirle que demuestre medios de vida para no expulsarle del país. El sistema lo toman como unos yogures o como los paquetes de leche, que cuando cumplen la mayoría de edad ya están caducados, no sirven para nada. A una persona que cumple la mayoría de edad y le da la documentación que no quiere sacar a trabajar, te está obligando a que vas a robar, a delinquir. Puerta Única ha diseñado en Málaga un protocolo que va mucho más allá de proporcionar a estos jóvenes un sitio donde dormir. Les ayudan con sus papeles, les enseñan nuestro idioma, les invitan a estudiar en el instituto y les ofrecen cursos de inserción sociolaboral que les abren las puertas al mundo del trabajo. Muchas veces cuando se habla de los chicos que vienen, hay que entender que ellos se inician el proyecto migratorio con mucha esperanza, pero realmente con muchos posibles fracasos. Tener que huir de tu país de origen y desarraigarte de tus vínculos familiares, conseguir cruzar el estrecho, ellos tienen compañeros que no cruzan el estrecho y que los pierden. Y luego cuando, por ejemplo, Voy decidido venir aquí. He ido al puerto, estaba ahí 5 meses durmiendo en la calle y un día he subido debajo de un camión y he llegado a España. Cuando he llegado, me han cogido la policía y me han metido en un centro de menores. Hamid estudia formación profesional básica de fabricación y montaje. Es uno de los 1.300 usuarios del programa Labora, la mitad de ellos menores extranjeros no acompañados. Cuando llega a nuestro programa, nosotros trabajamos todas las capacidades, ya sean personales, en habilidades sociales o destrezas profesionales,
para el desarrollo de una vida autosuficiente en el futuro. Desde formación para el empleo, habilidades sociales, cómo se saca una cuenta bancaria, cómo se puede resolver un contrato de un arrendamiento de un piso, cómo enfrentarse a una entrevista de trabajo. Lo ideal sería que el chico llegara a nosotros con 16 años. Todo el mundo. El trabajo que se hace desde el programa Labora con un chico nacional es totalmente diferente al chico inmigrante. El nacional cuesta mucho más trabajo meterlo en la dinámica de valerse por sí mismo, de tener unos ingresos propios. Elena esa dinámica ya la trae adquirida. Quiere empezar a trabajar lo antes posible. Al finalizar el año, 7 de cada 10 chicos en búsqueda activa de empleo consigue firmar un contrato de trabajo. El problema son los otros, los que no acceden a estos recursos. En árabe, sí, como escriturar, partir, no te voy a entender. El problema es que ellos se den cuenta de la importancia que tiene estudiar. Hay que respaldarles, hay que estar detrás de ellos. Hay que comportarse muchas veces como si no fuera el padre y la madre de los alumnos y regañarles o hacerles llorar o darles un abrazo. A partir de ese momento no hay ningún problema. Ahora estoy estudiando en un instituto y en el instituto también he aprendido muchas cosas ahí porque la profe Yolanda es muy buena gente, es una persona genial, maravillosa. Voy a sacar el graduado y después del graduado voy a buscar un trabajo porque con la ESO te van a ayudar más fácil, mejor. Encuentro un trabajo bien y gano el dinero y compro una casa aquí, un coche y tener una familia y hacer la cosa mala, ¿sabes? Porque la